Час на розмова з нашим гостем в цих терних інтересує історію, а може модопірze zainteresować słuchy, ta być lewie. Naszym gościem jest Andrzej Janusz, autor książki Żelewscy w cieniu von dem Bacha. Dzień dobry. Dzień dobry. Rozmawiać będziemy oczywiście o tej książce, ale zanim o tym, oczywiście Żelewscy mamy tutaj na myśli ród szlachecki, czy wszelkie rody Bachów, bo tutaj sprawa jest naprawdę bardzo skomplikowana, ale też niezwykle ciekawa. To jest szlachta, spytam, polska, niemiecka, czy kaszubska, czy jak to należy w ogóle określać? No, są różne zdania na temat pochodzenia tej szlachty. Może sprecyzujmy, że mówimy o szlachcie z historycznej ziemi mirachowskiej, białogardzkiej, lęborsko-bytowskiej. No i tutaj odnośnie pochodzenia tej szlachty są różne teorie. Oczywiście historycy niemieccy zawsze twierdzili, że ta szlachta z tych ziem kaszubskich wywodzi się z Niemiec. Natomiast historycy polscy twierdzili i udowadniali, że to jest szlachta o rodowodzie polskim. I tak jak Niemcy twierdzili, że ta szlachta przybyła wraz z Krzyżakami na tę ziemię, tak historycy polscy udowadniali, że w XIII wieku ta szlachta gdzieś przywędrowała na Kaszuby ze Śląska, z Pomorza Zachodniego. No i oczywiście tutaj przede wszystkim profesor Gerard Labuda w swoim dziele o historii Kaszubów pisał o tym przenoszeniu się właśnie tej szlachty z Pomorza Zachodniego, która przenosiła się na Kaszuby ze względu na nasilającą się tam germanizację. Oczywiście dzisiaj my nie możemy jednoznacznie określić, która z tych szkół historycznych jest bliższa prawdy. Pewnie jak zwykle prawda leży gdzieś po środku. Tytuł książki wskazuje, że Żelewscy pozostają w cieniu von dem Bacha. Przypomnijmy na początku o tej właśnie postaci, która rzuciła cień rzeczywiście na spoglądanie na tę szlachtę przez długie lata. Erich von dem Bach Żelewski, generał SS, powszechnie znany jako kat Warszawy, człowiek, który na froncie wschodnim doprowadził do masowych mordów na ludności żydowskiej. Ta postać została utrwalona w pamięci historycznej Polaków po II wojnie światowej w tak szczególnie mocny sposób, że do dnia dzisiejszego i ta rodzina Żelewskich, ale nie tylko ona, w ogóle Kaszubi są często kojarzeni z tym nurtem zdrady. Często przypomina się historię Kaszubów, którzy musieli w czasie wojny podpisywać Volkslistę. Oczywiście nazywa ich się Volksdeutschami, zupełnie niesłusznie, ponieważ Volksdeutsch w generalnym gubernatorstwie na ziemiach typowo polskich to był rzeczywiście zdrajca. Natomiast Kaszubi zostali zmuszeni do podpisywania tej Volkslisty i to odium generała SS, Volkslisty zaciążyło i na rodzinie Żelewskich i w ogóle generalnie na wszystkich Kaszubach. I tutaj ja, jak zająłem się historią tej rodziny, to chciałem właśnie ukazać, że Żelewscy, ale szerzej w ogóle ta szlachta kaszubska wielce się zasłużyła dla Kaszub, dla Pomorza, dla Polski. I mam nadzieję, że każdy czytelnik tej mojej książki zobaczy właśnie, że Żelewscy to nie tylko ten człowiek z trupią czaszką, generał SS, ale także wielu bardzo wybitnych, porządnych obywateli i Rzeczpospolitej, i ludzi działających na rzecz Kaszub. A jakie tutaj możemy im zasługi przypisać? Czy jakie sylwetki oprócz właśnie Ericha von dem Bacha Żelewskiego można wymienić jako takich znamienitych przedstawicieli tego rodu? Więc możemy tutaj mówić o księdzu Feliksie Ottonie Bach-Żelewskim, który był filomatą pomorskim, siedział na ławie oskarżonych w słynnym procesie filomatów w Toruniu w 1901 roku. Człowiek, który w okresie międzywojennym zasłużył się niezwykle na Pomorzu, był proboszczem w Koronowie, w Chełmnie, i w czasie II wojny światowej był więziony przez Gestapo. Później również wielokrotnie był represjonowany. Też taką piękną postacią z tego rodu jest Stanisław Nemezjusz
Bach-Żelewski, który był lekarzem okulistą, mieszkał w Jeleniej Górze i kiedy Polska po I wojnie światowej powstawała, to on porzucił swój dom w Jeleniej Górze, swoją praktykę, pojechał do Poznania, walczył w powstaniu wielkopolskim, miał rangę w tym powstaniu kapitana, później dosłużył się rangi pułkownika Wojska Polskiego i też pięknie wpisał się w historię Wielkopolski i w ogóle Polski. Tutaj dużo moglibyśmy, jak się okazuje, o tym mówić. Jeżeli chodzi o same realia XIX i XX wiek, bo o tym dowiadujemy się na kartach książki, którą już niedługo będzie można też przeczytać, jak te realia wyglądały i jak ta szlachta, jak ona się kwalifikowała w ówczesnych gdzieś tam podziałach, czy to byli luteranie, czy katolicy i w jaki sposób to wszystko przebiegało. Więc to była szlachta typowo pograniczna. Stąd właśnie tożsamość tej szlachty była bardzo zróżnicowana. Często przyjmuje się za pewnik, że ktoś, kto był katolikiem, był świadomości polskiej, ktoś, kto był ewangelikiem, był świadomości niemieckiej, tożsamości niemieckiej. Tutaj w przypadku tej szlachty nie występowało coś takiego. To było zupełnie zróżnicowane. Ktoś, kto był ewangelikiem, mógł mieć swobodnie tożsamość polską i odwrotnie. A więc te sprawy tożsamościowe były bardzo, bardzo skomplikowane. Często w jednej rodzinie brat miał tożsamość polską, a drugi z kolei niemiecką. I to się przeplatało bardzo mocno i w XIX wieku, i w XX wieku. Bardzo szkoda, że ta szlachta w XIX wieku nie dopracowała się tej świadomości kaszubskiej. Bo zjawisko było takie, że jeżeli ktoś miał tą tożsamość polską, to już do kaszubszczyzny się w ogóle nie przyznawał. I podobnie było z tą tożsamością niemiecką. Stąd, jak wiadomo, Kaszubi to przede wszystkim chłopi, nie szlachta. Bo ta szlachta kaszubska albo w stronę Niemiec, albo w stronę Polski szła. No niestety tak było. Tak samo z wykształceniem. Albo się kształciło na, dajmy na to, księdza, który miał już tę tożsamość polską, albo na, powiedzmy, urzędnika, który miał być Niemcem. Musiał być. Musiał być, no nie było wyjścia tak naprawdę. Natomiast chyba właśnie historia tego rodu jest też takim troszeczkę no takim mikroświatem, w którym możemy obserwować te w ogóle kaszubskie realia. Tak właśnie, kaszubskie realia, problem z tożsamością. Z jednej strony ewangelicy, katolicy, świadomość polska, niemiecka, kaszubszczyzna. Musimy wiedzieć, musimy pamiętać o tym, że w domach na Kaszubach w XIX wieku mówiło się po kaszubsku. W kościele modlitwa była polska. Szkoła, urząd był niemiecki. Młody mężczyzna szedł do wojska, mówił po niemiecku. A więc te języki się przeplatały, ta świadomość, tożsamość się przeplatała i trudno dzisiaj nawet z perspektywy czasu to zrozumieć. To trzeba się wgłębić właśnie, żeby pokazać to zróżnicowanie. Czyli dopiero takie głębsze przyjrzenie się daje nam pełen obraz. Każde uproszczenie jest tutaj krzywdzące. A ja tak troszeczkę właśnie prowokacyjnie spytam, upraszczając, wiem, że tym robię krzywdę, ale to, żeby może z tej rozmowy coś wybrnęło, to kto ma dzisiaj rację? Ci, którzy deklarują się jako Kaszubi Polacy, czy ci, którzy mówią, że Kaszubi to odrębny naród? Z perspektywy historii. No uważam, że to bardzo indywidualne postrzeganie musi być tych spraw. Jeżeli ktoś by się mnie pytał, ja osobiście zawsze twierdzę, że jeżeli jakaś grupa ma swój język, swoją literaturę, swoją historię, to jest to naród. I tutaj dla mnie nie ma żadnych wątpliwości. Oczywiście często słyszę coś takiego, że nie ma żadnego narodu kaszubskiego. Ale trzeba przypomnieć, że działacze kaszubscy przed I wojną światową wyraźnie to podkreślali. Oczywiście, to jest temat bardzo złożony, na którym moglibyśmy rozmawiać bardzo długo i jeszcze do rozmowy z Andrzejem Januszem, autorem książki Żelewscy w cieniu von Dembacha wrócimy, porozmawiamy o tym, z czego składa się ta publikacja, no i kiedy będziemy mogli wreszcie ją otrzymać.